Noj qab nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg mog txhua tag nrho lub ntiaj teb no. Hnub no yog kuv hais ib zaj qab sij huam rau sawv daws mloog, qab sij huam no yeej muaj tseeb tiag tiag. Cov phooj cov ywg yeej tsis tau ntev kiag li, qab sij huam no muaj lub npe hais tias ib txwm hluas nkauj hluas nraug sib hlub heev li, sawv daws los rov qab los mloog lub paus lub nti thaum kawg. Zaj qab sij huam no nyuam qhuav yog xyoo 2018 no xwb cov phooj cov ywg. Ib khub hluas nkauj hluas nraug thaum nkawd kawm mos 5 mus txog mos 7 nkawd yeej ua nkauj ua nraug sib hlub heev, nkauj phooj ywg nraug phooj zos xwb. Tab sis nkawd kawm tag mos 7 ces tus ntxhais rau tus hluas hais tias, Ob, kuv mloog kuv lub cev zoo nkaus li tsis ntas lawm, tsam kuv lub cev tsis tab txheeb koj yuav hais li cas. Tus tub hais tias, Yog li ntawd ces cia kuv yuav koj xwb. Tus ntxhais ho tseem xav hais tias ntshe tsam nrug li xwb, tus ntxhais tias, Txhob rawm maj, cia ib ob lub hlis tso. Yog li ntawd tus ntxhais thiaj li cia ib lub hlis rov qab ntxiv, nkawd tab tom xeem tag ces nom tswv thiaj hais tias yog li ntawd lawv mus kawm mos 7 tag lawm ces yuav mus xeem mos 6 thiab seb xeem puas laib. Yog li ntawd tus ntxhais thiaj li txiav txim siab mus xeem, hais tias cia tus tub mus xeem mos 6, tab sis tus ntxhais ho xav hais tias, Ob, mus xeem los txog ces ntshe kuv lub cev ntshe lub plab loj ces kuv txiv yuav cem heev, kuv txiv ib txwm heev ces tsam kuv txiv yuav muab kuv txhais qhov ntuj xwb. Ces tus ntxhais rov qab hais tus tub hais tias, Yog li ntawd ces koj txhob mus xeem lawm, ib pliag sib yuav xwb. Tus tub hais tias, Tsam tus ntxhais ua siab loj ces tus tub mus xeem li kaum tawm hnub xwb twb los lawm. Tus tub mus lawm ces tus tub ci pauv npawb xov tooj lawm ces tus ntxhais hu tsis laib lawm. Tus tub mus tau ib lub hlis los hu tsis laib. Ob, tus ntxhais tib poob siab lauj. Nyob nyob muaj ib hnub ntawm lawv lub tsev lub zos no lawm pem qaum zos ces muaj ib lub roob hav zoov loj loj, kab noog phooj ywg qees kho siab khuav xwb. Ces hnub ntawd niam thiab txiv hais tias, Them teb tag lawm ces tso ib hnub es tag kis los mus cog nplej. Tso ib hnub hnub ntawd ces tus ntxhais txawm coj tus niam hluas nkawd mus pem roob, mus ua si pem roob. Kab noog quaj ntsuag qees kho siab khuav xwb lauj. Ces ua ntej ib hnub los txog ces tus ntxhais tias, Zoo li no ces ntshe tej zaum kuv tus hluas nraug yuav tsis yuav kuv, thiaj kaw xov tooj thiaj pauv npawb kuv hu tsis laib lauj. Hnub ntawd los txog tsev los pw ib hmo nram tsev ces tus ntxhais thiaj li nrog niam nrog txiv mus cog ib hnub nplej ces tag kis tus ntxhais yuav xav nyuaj nyuaj siab, tus ntxhais tias, Niam thiab txiv, kuv mob mob taub hau hnub no kuv tsis mus tom teb. Leej niam tias, Me ntxhais, koj nyob los mas koj nyob ib chim koj nim no ua hmo tos peb. Hais li ntawd rau tus ntxhais ces tus ntxhais thiaj li nyob hauv tsev ces tus ntxhais sau tau ib daim ntawv tso tseg. Tus ntxhais nqa rau niam ntawd mus txog puag pem roob kho siab ces tus ntxhais txog pem, tus ntxhais nqa ib txoj hlua txog pem ces tus ntxhais mus zaum zaum ib qho chaw du lug xwb. Ces tus ntxhais xav tag ib puas tsav yam hais tias xyov yus yuav tuag los yog yus ua ciaj. Yog li lub siab phem siab zoo txawm sib ntaus lawm tus ntxhais ces ua ces tus ntxhais thiaj txiav txim mus dai hlua kiag thaj tsam ntawm sib sab ntug tsev. Tus ntxhais thiaj li sau tau ib daim ntawv ntsaws rau tus ntxhais lub plab tshos, tus ntxhais dai hlua tuag lawm. Hnub ntawd niam thiab txiv lawv mus tom teb los txog tsaus ntuj ua cas qhov rooj kaw nti ntsaws phoov xauv tsev zoo li qub. Niam thiab txiv lawv muab tus yawm txwj mus qhib ntsaws phoov mus ua hmo noj tag, mus nug zej nug zos tias puas pom, hais tias yeej tsis pom li thiab. Yog li ntawd tus ntxhais thiaj li mus dai tuag ces hmo no tsaus ntuj tsis pom tus ntxhais los lawm ces niam thiab txiv thiaj li, Ob, zoo li no tsis pom tus ntxhais lawm lauj. Ces niam thiab txiv thiaj pw ib hmo tag kis ces tus niam thiaj tias, Koj txiv na, tsis pom wb tus ntxhais lawm. Ntu no twb coj txawv txawv, kuv twb nug nug ob peb lwm tab sis nws tias tsis ua li cas, ces tsis pom wb tus ntxhais lawm ces yog li ntawd ces twb wb tus ntxhais tsam wb tus ntxhais mus ua phem li cas lawm. Thiaj nug tus niam hluas tias, Hnub nej mus ua si qhov twg? Tus niam hluas tias, Hnub ib niam laus wb mus puag pem lub roob kab noog poj ntxoog pem lub roob kho siab pem xwb. Leej niam nug nug txog pem hauv zos muaj ob tug ntxhais thiaj tias, Ob, pom koj tus ntxhais tuaj no rau puag pem lawm kawg, thaum uas lub hnub los ntseeg ces nws tuaj no rau pem, nws hnav ib ce khaub ncaws tshiab tshiab tuaj rau pem lawm. Yog li ntawd nws niam thiab nws txiv thiab nws cov nyab cov nus hauv tsev thiaj tuaj mus nrhiav taug kev tuaj txog puag pem lub roob ces ua cas neb qhov chaw zaum du lug, tus niam hluas tias thaum wb tuaj wb zaum qhov no thiab xwb. Yog li nrhiav ntawd tawm phab sab tod ua cas muaj ib tug ntoo rau rawv, ntsia sab tod tus ntxhais twb dai tuag rau tod lawm, lawv mus tso tus ntxhais los txog tsev. Coj los txog nram tsev no ces muab tus ntxhais tu zam ces muaj ib daim ntawv nyob hauv plab tshos. Ces muab daim ntawv sau los tim tus ntxhais sau tias, thawj thawj nqe ces sau tias niam thiab txiv tej zaum nej ywg tau kuv loj tab sis kuv tsis tau pauj nej tej txiaj tej ntseg rov qab. Nej xav hais tias nej muab nyiaj muab txiaj kuv kawm txhaj caij ntseg kuv kawm tiav lawm, tab sis tej zaum es kuv yog ua ib tug ntxhais zoo, yuav txiv yuav hlub nej ua niam ua txiv ua neej ua tsav, tab sis kuv ua tsis tau li ntawd. Nim no kuv sim yog li tias rov qab los ua nej ib tug xav dua mam los pauj nej cov txiaj cov ntsig uas nej yug kuv hlob thiab nej nrhiav nyiaj nrhiav txiaj kuv tseem ntawd kuv kawm tiav. Tus no kuv pauj tsis tau, kuv thov lub txim no niam thiab txiv. Nqe ib ces xaus li ntawd. Nqe ob ces nws xaus hais tias niam thiab txiv, kuv muaj kuv tus hluas nraug ib tug me nyuam lawm, kuv twb muaj tau peb lub hlis lawm tab sis cas nws mus, kuv kom wb sib yuav, nws tias nws mus xeem Mos So li 10 hnub los wb mam sib yuav. Nws mus tau ob lub hlis no nws kawg nws tsis xav thooj kuv tsis laib lawm ces tej zaum nws tsis yuav kuv lawm ces kuv paub tias kuv qhia ces kuv txiv muab kuv mus ntxawm qhov ntuj thiab kuv ntshai kuv tsim dheev lawm ces kuv cia li tuag. Kuv tuag lawm ces hais rau neb ua niam ua txiv na, neb tsis txhob ua plaub ua ntug rau lawv, neb tsuas xav xov hais tias kuv muaj lawv ib tug me nyuam lawm xwb, lawv pab li cas los lawv pab, lawv tsis pab los sib peem. Tab sis tej zaum kuv los yog kuv tuag lawm, li tej laus hais mus ua dab theej dab tiag tiag es tseem nco qab ntsoov kuv los tos kom tau kuv tus nraug nrog kuv nyob xwb es neb txhob ua plaub ua ntug, txhob pub sib chwb dub muag dab tsi ne niam thiab txiv, kuv thov nej thiab. Tus ntxhais sau nqe ob li ntawd tag ces niam thiab txiv quaj quaj tag ces lawv thiaj xa xov rau tus tub niam thiab txiv hais tias kom tuaj lawv sib tham tuaj txog muab daim ntawv tim tag ces tus tub thiaj li, niam thiab txiv thiaj tias, Ob, muaj tiag li ntawd ces thiaj dab tsi. Niam thiab txiv tag tub thiaj pab tau ib tug nyuj thiab ib tug npua tuaj pab lawv nta tus ntxhais tag lawm. Thaum nta tas lawm ces tsis tau pes tsawg hnub ces tus tub ho los Vees Cas los txog lauj, los nram Vees los txog ces tus tub quaj quaj tias yog tus tub yuav tau ib cev taj, taj mus rho rau tus ntxhais lub ntxa, tus tub quaj quaj tag zog ces nim no niam thiab txiv tias, Tus ntxhais twb hais tas lus nrho tias tus ntxhais yeej yuav los tos kom tau koj xwb, yog li ntawd tsis pub cov laus ua plaub ua ntug, peb xav hlub lawv peb cia li pab ib tug nyuj thiab muab ib tug npua mus pab lawv xwb. Niam thiab txiv tias, Me tub, peb ua ib tag neej kho koj muab koj pauv ntes. Tus tub tias, Niam thiab txiv, nej txhob ua li ntawd rau kuv, ces kuv nyob rau txoj hmoo xwb, kawm ntawv los kawm tsis laib lawm ces kuv nyob ua lub koob lub npe zoo li no ces tsis pub nej ua neeb saib kuv, tsis pub nej pauv npe li ntag, cia kuv nyob rau kuv txoj hmoo xwb. Txawm hais tias nws tos laib kuv los kuv tsuas tsim nrog nws mus, niam txiv yuav cem niam txiv ua neeb li, tus tub tias tsis pub ua li ntag. Yog li ntawd tus tub ua kho siab tau peb lub hlis ces tus tub tsis nyob xyoo kev li lauj, tus tub mus ub mus no kho kho siab hais tus txhiaj seev yees qhov twg los zem qhov ntawd, yeej tsis pab niam pab txiv yuav los ua noj ua haus li lauj. Ces tus tub ib hnub si zuj zus nkees zuj zus lauj, thaum tus tub nkees nkees heev lawm ces niam thiab txiv mam ua neeb saib ces txiv neeb txiv yaig tsuas hais tias tus ntxhais yeej qaim rau tus tub lawm, tsis ua npaum cas tsis laib. Tus tub mob mob ib hnub nkees zuj zus ib hnub nkees zuj zus lauj, ces tus tub mob mob tus tub yuag yuag kev cuag tsha ces txim nkaus rau ib xyoos txim nkaus, tus ntxhais tuag rau ib xyoos txim nkaus txog lub nyuag tus tog nplej rau lub siab plaws sawv daws tog nplej lauj. Ces tus tub mob mob ces tus tub paub tus tub tsis zoo, tus tub thiaj tias, Niam thiab txiv, kuv thov neb ne, yog hnub twg kuv tsis zoo ces neb coj kuv mus faus mus kuv hluas nkauj ua ke ib zaug xwb, nej txhob kuv coj mus tso lwm qhov kiag os niam thiab txiv os. Thov thov niam thiab txiv tias ua li ntawd los tau kawg. Yog li ntawd thaum txog 2019 ces tub rau yug tug siab plaws sawv daws txog nplej nyoog thaum tus tub cia li tuag kiag lub caij lub nyoog thaum tus ntxhais tuag thiab lub rau yug siab plaws ces tus tub tuag tag ces cov niam cov txiv thiaj hais tias, Nkawd sib hlub dhau ces yeej yog tus ntxhais los tos thiab ces cia muab tus tub coj mus faus nrog tus ntxhais rau tom laj qhov qub tod lauj. Ces yeej faus tag ces puv cuag 13 hnub ces niam thiab txiv tog tub thiaj li tau muab tus tub coj daws kauj vab kauj le tag lauj. Thaum daws kauj vab kauj le tag lawm ces niam thiab txiv thiaj li hnub tsis ntev hmo tsis ntau ces ua cas muaj ib hmos niam txiv tog ntxhais leej niam mus ua teb tag, niam txiv pw hmo ntawd ua teb cas leej niam pw ua zoo nkaus li yog toog los yog npau suav ntag. Ua cas pom nws tus ntxhais coj kiag tus tub los txog ntawm no tias, Niam, hnub no vauv wb tuaj saib neb, hais li ntawd. Wb tuaj saib neb zaum no yog zaum kawg ntshe ib mus wb tsis los lawm niam, hais li ntawd rau tus leej niam. Leej niam tab nram nrog tus ntxhais tom tham xwb ces thiab nrog tus vauv tom tham xwb ces leej niam tsis tsim dheev. Leej niam tsim dheev los ua cas xav tias ntshe leej niam npau suav xwb. Ua cas nws ho mus ua npau suav rau tus tub niam leej niam hais tias, tus tub hais tias, Niam, kuv twb coj nyab los lawm, nej txhob quaj quaj, zaum no kuv coj nyab los saib peb zaum no, zaum saib nej zaum no tsis yog zaum kawg xwb na niam na. Nyab wb mus zaum no tej zaum wb yuav tsis los lawm, wb los saib nej zaum no zaum kawg xwb. Ua cas npau suav li ntawd tag ces niam thiab txiv cia li, leej niam tog tub cia li tsim dheev los ib yam nkaus ces ob tag kis ces leej niam tog tub txawm tuaj tham hais tias, Npau Suav pom kuv tus tub tso nyob los kuv tus tub hais tias lam xyuas kuv zaum no zaum kawg xwb. Yog li ntawd tus tub thiaj li los hais li ntawd tag ces tus tub, kuv tsis tsim dheev los lawm xwb es kuv tsis nco qab txog yuav ntseeg nkawd mus los tsis mus li. Ces ntshai tus tub nkawd ib leeg hnav ib txhia khaub ncaws dawb paug ces los tuav rau tes los nrog kuv tham tag no ces txog kuv txawm tham li leej niam tham tham li ntawd hnub ntawd ua cas ho hnov niam pog niam tais yawm txiv tog ntxhais ho tuaj tham tawm hais tias, ub, cas nag hmo ho Npau Suav hais tias tus ntxhais coj tus vauv los xyuas niam xyuas txiv ib leeg hnav ib txhia chav dawb paug hais tias, niam, kuv coj vauv los xyuas nej tej zaum ib mus zaum no ces ib yog tsis los lawm, ho hais li ntawd thiab. Yog li ntawd niam txiv tog ntxhais thiaj li npuaj tib hmos Npau Suav los niam txiv tog tub los tib hmos Npau Suav. Cov phooj cov ywg lub roob qhov tsiab ntawd tsis yog tas kub ntawd xwb, nyuam qhuav tawm plaws rau xyoo tshiab kiag xyoo 2019 los yog tag no xwb. Muaj ib khub niam txiv nkawd kuj ua neej sib hlub kawg tab sis tus txiv mus yuav niam yau los ces thaum tus txiv yuav niam yau los txog lawm ces tus txiv yam tsis hlub niam loj, niam loj muaj ib tug tub ib tug ntxhais lawm tab sis niam loj yog ib tug neeg nquag tab sis tus txiv ib txwm nkawd yog niam nkauj sab qab nraug rau neeg zoo zoo tab sis tus txiv mus tham hluas nkauj ces tus txiv txhaum plaub ces tus txiv cia li yuav tau ib tug niam yau los lawm. Thaum coj tus niam yau los txog lawm ces tus txiv tseem nrog niam yau ntaus tsis zoo nrog niam hlob lauj, ces muaj muaj lus thiaj txog niam neeg tom toj tsav ob peb zaug ces hais li cas los ntuas kom tus ntxhais rov qab xwb, tus txiv lav tag ib puas tsav yam. Yog li ntawd tus niam hnub ntawd tus niam hlob twb tsis kam mus ua teb, tus txiv twb ntoos li ntawd lub roob qhov tsiab ces cov neeg puag roob tus lawm ces poj niam tsis mus ua teb, poj niam nyob ces hnub no tsis niam yau thiab tus txiv tsis mus ua teb, sawv daws nyob ib hnub thiab. Nyob nyob tus txiv ntsia niam loj twb zoo siab lawm tab sis niam loj yeej hais tias yog tus txiv yuav ob tug ces niam loj sim kiag tsis sim ua neeg. Nws yeej hais mus hais kom kiag niam loj hais tias yog yuav xa niam loj ces txawm xa, yuav xa niam yau txawm xa, ob leeg yuav ib tug txiv ces niam loj yeej tsis yuav li ntag. Yog li ntawd tus txiv tsis kam nrauj li ces niam yau los tsis kam tawm thiab ces nyob nyob muaj ib hnub tus niam loj ntawd cia li hais tus txiv hais tias hnub ntawd lawv lub zos nram hav muaj ib ntees tuag ces niam loj thiaj hais tus txiv tias koj txiv, hnub kuv mus nrog luag pom tuag nrad lawm, niam yau neb mus ua teb kuv nrog pom tuag ib hnub rau nrad thiab. Tus txiv thiaj tias koj niam koj mus los mus mas koj mus ib nta tsis koj los txog koj los ua hmo tos peb, ces wb mus ua teb lawm. Yog li ntawd nws niam loj thiaj nrog luag mus pom tuag nrad tag, yeej nrog luag mus pom tuag los txog nws twb tav su lawm, tav su txog ces nws cia li hnav kiag ib co ris tsho tshiab tshiab hnav kev uas niam tais txiv pheej cia tshiab tshiab tag zog ces nws cia li mus txog pem roob. Mus txog pem roob ces nws sau kiag zaj ntawd tso tseg rau hauv nws lub tub ntiag thiab ib yam nkaus ces nws coj mus dai hlua tuag pem roob lawm ces tus txiv los txog txawm tsis pom niam loj sauv tawm hauv kev, tus txiv coj niag zej zog tias pom nrog leej pom tuag txog tib si. Tab sis peb thaum txog twb tav su lawm ces tej neeg nug ces tias, Ob, pas tas lub hnub qaij ntawd twb pom koj poj niam niam loj na hnav ib ce zam tshiab tshiab ces taug txoj kev no rau pem roob qhov tsiab pem lawm. Tus txiv siab poob heev, tus txiv thiaj li cia txim thiab taug qab mus txog pem roob qhov tsiab ntawd nrhiav tsis pom tus poj niam. Tab sis tus poj niam ntsees sab roob sab nraud lawm. Tus txiv nrhiav tsis pom, tus txiv xav hais tias tej zaum yuav tsis muaj teeb meem dab tsi, tus txiv rov qab los txog tsev, rov qab coj ob peb tug kwv tij rov qab mus nrhiav nrhiav rau lub roob sab nraud puag nram lub voj hav. Tus niam twb mus dai tuag rau nrad lauj. Ces tus niam dai tuag ces tus txiv txawm ib siab coj tus niam coj los tha. Coj los tha tag neej tsa tsis txaus siab, thiaj muab 12 ntiav neej tsa, thov neej tsa qaij kaus rau tus niam tag ces thaum ntawd tus txiv muaj ob tug me nyuam ces niam yau tsis hlub txiv ob tug me nyuam li lauj. Niam yau hlub niam yau tus xwb, tua ncej puab los niam yau muab rau niam yau tus xwb, tsis muab rau txiv tus, txiv tus tub thiab ces txiv cia li cia txim muab niam yau nrauj ces txiv thiaj nrog ob tug me nyuam ntawd nyob los laus txog niaj hnub niam no lub xyoo 2019 ces los txog tam sim no 2020 los tus txiv los yeej tsis yuav poj niam kiag li. Tus txiv hais tias nws hlub nrog ob tug me nyuam, yuav niam yau los txog ces niam yau muaj me nyuam, niam yau tsis hlub ces tus txiv tseem hlub rawv niam loj ob tug me nyuam rov qab xwb. Tus txiv hnub mus ua noj ua haus los coj rawv ob tug me nyuam mus. Cov phooj cov ywg, ib qho no yog ib qho ua rau sawv daws xav thiab kho siab tshaj plaws. Lub roob qhov tsiab no 2018 rau 2020 no twb tuag ob leeg lawm, tuag ob leeg lawm. Yog li ntawd, sawv daws saib lub roob no thiab lub caij lub nyoog no sab quaj ntsuag qees no kho siab tshaj plaws nawb tsoom phooj tsoom ywg na. Kho siab npaum li niaj hnub li kab niaj hnub quaj ntsuag qees li no. Thaum yog tus niam loj tuag tag muab niam loj coj mus faus tag lawm ces tshuav ob tug me nyuam ntxawg ces niam yau tsis hlub ces tus txiv thiaj li tus txiv muab niam yau nrauj tas lawm ces tus txiv thiaj hlub ob tug me nyuam, tus txiv tseem muaj ib sab niam ua txiv mus tsis ua ib tug txiv lawm. Nws twb pom niam yau tsis hlub ces nws hlub niam hlob ob tug, nws tsis yuav poj niam los yog txim nws tseg xwb. Yog li ntawd lub caij lub nyoog tam sim no tus txiv no yeej tsis tau yuav niam yau thiab tsis yuav ib tug niam tshiab los li. Cov phooj cov ywg sawv daws, qhov no yog qhov muaj tseeb tiag tiag. Kuv tsis noj lawv nkauj tsuav lawv npe, kuv tsis hais lu lua lub neej, tsuas hais txoj kev rau lawv mloog xwb. Yog li ntawd zaj dab tshuam tag li no lawm xwb, vam tias thiab cov phooj cov ywg yuav tsis xav li cas. Sawv daws noj qab nyob zoo, npaj siab mloog zaj tom ntej txuas mus ntxiv nawb. Sawv daws mloog kab mloog nug quaj nrog qhov nug qhov siab tshaj plaws tias cov phooj cov ywg, tus twg txog ib roob ces lub neej tsis zoo ces tus xav tuag li no xwb nawb. Yog li ntawd sawv daws npaj siab mloog zaj tom ntej txuas mus ntxiv, sawv daws nyob zoo.